Dancing in the Floor. Honorable Rodolfo Henry Ramirez, Barangay Chairperson of Barangay Malanay, Caibiran, Biliran. Sugad man dinhi ha Paris, aton Barangay Kagawad han Barangay Punyo, Honorable Harry S. Pilate. With the support of Staff Sergeant Sir Jefferson S. Pilate, thank you so much for your support. And of course, with the support han aton Barangay Captain of Barangay Union, Honorable Roberto Pilapil. Barangay Captain of Barangay Mahurang, Honorable Carlito Burke. Barangay Captain of Barangay Luo, Honorable Calvin Masali. Barangay Captain of Barangay Cabibian, Honorable Nelson Cortin. Barangay Captain of Barangay Dalauhan, Honorable Joel Hayahay. Barangay Captain of Barangay Villa Vicenta, Honorable Sergio Osborne. Our Municipal Vice Mayor of the Municipality of Caibiran, Honorable Lina Vermont Paleos. Our Sangguniang Bayan Member of the Municipality of Caibiran, Honorable Lenny Azur. And our former SP member, Manny Nopoco. Thank you so much to our visitors for embracing the Vesper Night celebration of Barangay Union, Caibiran, Biliran. Okay, damo gihapon nga salamat, ano? Hadton ikaunom nga padis, ito naton kuratsa number. Waray lain nga aton papasalamatan, kundi an aton bisita, an barangay captain, an barangay chairperson of Barangay Palanay, in the person of Honorable Rodolfo Ati Ramirez. Ngan sugad man an iya padis, an usa nga barangay kagawad hiton Barangay Union, Caibiran, Biliran. We have Honorable Helen S. Pilapil. Thank you, thank you so much.